Zametune ke vêna. Heq razî bo. Hal, usil, domon, torn. Kulî kerdin, sima wes ke. Ti kerdin da? Ez kî rind o, Haq razî bo. Domon rind. Rind, pêro kî rind, lew nanê to dest, bê tika lê mi apo, bê lê mi. Ha. Bê ta, ha, bê ta. Apo, namê to yo xêr? Namê mi Hesen o. Hesen o? Ya. Namê to Hesen o? Ya. Ha. Ma bonê to kotî ya, apo? Bonê mi ya. Nîyajnî Hazar şêr kena ha, kamca? Kuya. Heya. Uca yo. Ha, Hazar jü şêr kena. Ha, ma ola bile bena. Ha. Jü dextê esta. Ya. Ya. Ewro Roza Xizir o, se vana? Roza Xizir hona herî yo, zan kan nîyo hona, se bî? Roza Xizir nîya ewro? Ne, Roza Xizir ewro nîya. Ewro çik roza de? Ewro yene o. Ewro Roza Xizir ya. Zonna? Ya, ya. He? Ya. Xidir Elez o ha, Xidir Elez zonna? Ha, Xidir Elez ha. Heh. Xidir Elez. Ya. Ha. Ma Xizir, Xizir se vano? Xizir hona asme, di asme, hona kot o, çar ponc asme este ya. Cem pîrî de beno. Cem perîye de beno. Ma se beno? Heya. Qirbanan kenê, nîyazan kenê, böyle vengê Heqî danê. Çitur vengê Heq danê, se vanê? Se vanê? Heqo tu rindîye bikê, kopyayî ortê ma ra vezê, no so halo mi ra têyo qir beno, nîya beno, hîn beno. Dua kenê ya? Ya, tabii ma dua kenê. Ya. Ya. To wend mekteb to apo? Ha, ne, mi nêwendo. Çay? Ma, ata okul çinî bî. O çinî bî? Çinî bî. Sima ra vanê çê kam? Ma rê vanê uza vera, Xozat ya, ez jî Xozat ya. Çê kam vanê sima ra? Çê Hesen vanê. Çê Hesen. Ya. Namê to kes o, namê pîyê to çik o? Namê pîyê mi Hemed o. To ra se vatêne na, Laz Hemed o. Soyadı ke çinî bi, se vatêne sima ra? Bozkaya. Soyadê ma Bozkaya. Hona ke soyadı nêvejî, sima ra vatêne çê kam? Vatê çê Hemed. Çê Hemed. Ha. Ha. To ra kî vatêne lazê Hemedî ya? Ha. Hem vatêne. Torn xeylê estê? He? Torn 40 tene o. Bepo, Haq derdê ma nêdo. 40 tene? Tam 40, 41 tene o. 41. Ha, Allahu Ekber, 41 tene. 41 rê maşallah. 41 rê maşallah. Manê Tirkî de vanê ya, 41 kere maşallah. Ha. 41 tornê xo estê. Allahu Ekber, 41. Nika, apo, çond lajî çond çênê? Laj uza ver jü şî ko de şî. Nê, nê, na tornuna. Tornuna. Çond çêney, çond laj? Ponc tenî çênê mi estê. Nika 41 tornê to çinê? 41 tornê mi estê, çêneka, yê layka. Ha, çênek çond tenî? Çênek ponc tenî. 41 ra ponc tenî çênek, yê bîn lajî. Yê bîn, ya, yê bîn yok, ha, yê bîn ar uza ver çênek estê ya. Ma namunê nîne pêrune zonena? Tayîne zana, tayîne pêrune zana. Hala bimore. Ha. Vaze. Seka. Ha. İsmail zu. İsmail. Özkan. Uza vera Yılmaz. Mehmet. Ali. Veli. Bira xo rê vaze Eser. Ufuk. Zeynel. Mehmet. Zaf uza vaze. 10 tenê hona, 20 tenê mend. Hona 40 tene, 40, Allah vekî 41 tene. 21 mend. Haq derdê to nêdo. Apo, xatir ve to.